Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Ya of course mi ta kha hi hi Xonge Rhangani ivi then hi tlhela hi na Benard President leyi nga ta hi kha hi linka na G_P the Caterpillar Man of War. Ya so previous mi nga ma hleketa ku G_P the Caterpillar ku fika ku kombisa ku i kote ku vulavula na Benard President a hi swi endleni ka video however we have an update about it. So a vuya a endla a live video ni vona loko ni yi cheka laha ni nga ha ri ku yi voneni laha. Swi komba na ku a nga va a yi delete-ini however ni mene mina ni yi download khale ngopfu video liya. As you can see leyi kona kwala ndzeni ka gallery ya mina hi leyi a ni yi download khale hi ti 17 ta May a no ka ni ka ni za ni endla video because eish there were still issues in the channel a na ha fix-a fixa swo tala sweswiya na sweswiya. So fike hi twa G_P the Caterpillar a fika a hlamusela hi ta ku apologize ka yena ka Benny Mayengani the president. A ni zondi Benny Mayengani mina the president a ni zondi ni yi hlamurini the president ni vulavuri na the president ni byeli ku the president you are a brand a ni ku zondi wa swi tiva na wehe a hi se tshama hi hlangana hi xewetana kambe namuntlha na swi vula leswi ku you are my role model the beef aside forgive me. As you can hear mhangu yi ri kombela ku rivaleriwa ka Benny the President mi nga ma hleketa yi hamba yi rhunga Benny the President strong. Yi tlhela yi n'wi rhungetela tinhlamba leti a ti biwa ka ti-beef leti ta yena a ti chavisa swinene against Benny the President. So i le ku hlamusela ku i kombela ku rivaleriwa. Exi video la ni langute hinkwayo a nga hi nyikani context yo a va ri kwini but ku ehleketela ka mina ingaku a va ri le nkosini wa K_K Shirimani loko va fika va hlangana hi ku a yi yini na leyi. So swi komba na ku va ta va hlangene kwale a fika kombela loko a fika kombela ku rivaleriwa of course for what he did and then i tlhela a hlamusela ku a swi ndlela yini swo a yi chingerisa leswiya kahle kahle why G_P the Caterpillar Man of War. A ni zangi ni beef the president hikuva the president ni zonda ni beef the president because he's a brand ni lava ku va na brand na mhe ni tekeriwa nhlokweni tanihiloko ni ri n'wanuna ku fana na vavanuna kuloni. I challenge the president because he's a brand and loko no vulavula swin'wana hi president swi ta fika swi ya ka vanhu and vanhu va swi tekela nhlokweni va kota ku ni langutisisa va ni landzelela. As you can hear, so the whole entire point ya G_P the Caterpillar ku va a beef Benny the President a lava ku duma ku yi le henhla leyi tanihileswi nga ku hlamuseleni dya xa thuya dyi jikajiki reason yo dyi va dyi beef Benny the President a dyi swi tiva ku i le henhla henhla leyi loko dyi fika dyi n'wi beef swo boha dyi duma and a ku vulavula ntiyiso beef liya yi dyi dumisini because lava zondaku Benny Mayengani obviously a va boheka ku va va support-a G_P the Caterpillar majority of them hi leswi nga fika swi endla laha so kokwani dyi ve dyi kombela ku rivaleriwa ka Benny Mayengani the President that's why mi kuma ku dyi ve dyi lose can we say fan base a va ri kona lava dyi favor nkarhi lowu loko a dyi beef Benny Mayengani ngopfungopfu lava mi kuma ku va va zonda Benny Mayengani lava a va ri karhi va dyi favor swinene so the whole entire point yo beef Benny Mayengani a dyi lava ku duma so dyi kombeleni ku rivaleriwa sweswi that's the whole entire point. Yeah so previous mi nga ma hleketa a hi endle video laha hi kha hi kombisa ku ey Xongi Rhangani i le ku pfaleriweni ka ti-gigs tanihileswi a swi kombisini yena of course. However now we have an update. So hi ti 22 ta May as you can see fika posta that gig kwalano leyi nga ta va yi kha yi ta hi ti 3 ta June a ku i ta ze i swi twisa ku Xongi i Xongi as you can see loko hi pfula ha swona ku oh swi kahle swinene she's invited. And of course ni tlhela ni vona Sikiza Boys la they are also invited not as Hlavu the Gupta Sikiza Boys straight va invite-wini oh ni nga ku i mhaka kahle swinene loko va invite-wini and then on top of that fike hi vona a fika tsala la swi vheta swi tikomba ku hayi impela swi fambisana na tigigi post leyi nga fika yi tala henhla la a ku loko va yi tsema ncila va twa onge vo yi dlaya ma yi vona mos loko va yi tsema ncila va twa na ku vo yi dlaya loko Xongi Rhangani va nga ri ku n'wi bokeni va twa na ku maybe va dlaya nyiko ya yena like va le ku n'wi destroy-eni in terms of music kasi vo yi fungha as you can see a ku va tolo va te nyoka u yi dlaya nhlokweni ma yi vona mhaka leyi so unfortunately guys we cannot really confirm ku Xongi Rhangani u zondiwa hi ti-sponsors or ku va na ti-event organizers leti ngo n'wi pfala straight ti pfala ku mpopo we can't really confirm it previously but of course mi nga landza video leyi mi kota ku vona ku a hi hlamusele ku hi hleketela va mani kwalaho but it's not confirmed. Okay loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.